Good evening, mga kabugtuan. Feeling ko ba't midweek service an iya vibes. Pero nagkakamali kayo. It's a Sunday service po. And welcome to our Sunday sermon. I pray nga ready na aton mga kasingkasing to receive the words from the Lord. Is it an amen? Can I hear you say amen? Amen. I know excited an kada tagsa, no, to receive what God has prepared for us tonight. So, diri ko na pahiyaon. Heartbreaking news are everywhere. We're going to turn on, ano, your television, the broadcasting, pati ha social media. Aton makikita dito nga continue la gihap an Israel and the Gaza war, and the death toll is actually rising tungod hini nga war. One fact, however, that keeps me intrigued, ano, is to look at always the defense system of Israel. Kung makita niyo, ang defense system of Israel is very advanced, ano? Which is what we call the Iron Dome. Ada na. So, actually, an Iron Dome, ang gamit hini niya is, it's actually detecting incoming missiles or rockets in attacks by Hamas. Di ba kaupay niya nga defense system ito sa country? Ito nga gini-intercept niya it mga upcoming nga mga rockets or missiles which are originally targeted ha usa nga country. Iron Dome is designed to protect against incoming short-range weapons using radar, and it operates in all weather condition. An maupay han iya control system is ginka-calculate niya kon ini nga rocket or missile maka-threaten ba han city. Kay kon diri ngani, diri niya gi-intercept. Kumbaga, iga-allow la niya ha empty field nga didto tumama. Kon maka-threaten naman han city, pupugngan niya. May calculation niya. And then the launcher contains 20 interceptor missiles. So may diin naka-reserve nga 20 nga missiles. And according to Israel, it claims that it's 90% effective. Okay? 90% kasi since 2011, damo na an mga kinabuhi nga na-save pinaagi han Iron Dome. Ka-amazing, Philippines could not even afford this one kay ginbakiran la ini han USA with 200 million nga grant for them to have this kind of a defense system. So that's how important precision is. Kailangan very precise ang calculation, di ba? Kay imagine kung nag-imagine mo lang nga Iron Dome, tumasa ka na la, iyo igba bumuto na. Di ngani imo kwarto nawara na hiya, nawara na imo mga atop. Kay waray man nag-intercept han mga missiles or rockets. So thankfully that it's able to calculate precisely. In the same way, ano, God recognizes numbers. God acknowledges amount. Maaram ba kamo nga hi Lord, maaram hiya han count han imo buhok? Kon pira na la ito hiya, kon last year, 100,000 ito hiya, tas yana, di ba, 50,000 na ito. Nagtikaiba-iba, no, when time goes on. So, paki-check na la kon iyo mga ulo, kon hain natubtob an boundary han iyo mga buhok. Kay when tikadis-og na ito hiya, na-rotate, kumbaga. Hala? So, He knows the number also of your remaining days. Maaram an Ginoo kon pira ka na la ka adlaw, kon adlaw man ini, kon weeks or years. God knows the number of your remaining days. He even knows the exact number of the global population. Pwede pa kita buhaan han Statistics Authority. But God really knows how many and how many sins you have committed yesterday. Aware ito an Ginoo ora-ora. And why am I telling this, mga kabugtuan? It's because we should not, ano, we should not underestimate God. Diri pwede naton ig-underestimate hi God because He even knows the single detail that we cannot comprehend. He knows how much faith you have left. Maaram an Ginoo gihapon kon pira na la an nasalin nga faith an may-ada ka ha imo kasingkasing. How many times you cried this week? Or how many times you try to give up han imo relationship ha iya? So tonight, ano, our passage is going to teach us all. Kay ano importante ha aton nga mga anak han Ginoo? To not stop, to not lose hope, and to not give up. And so our theme this evening is titled, Standing the test of time. That is found in, the passage is 2 Kings chapter 13, verses 14 to 20. Again, standing the test of time. Please read the passage with me. Now Elisha had been suffering from the illness from which he died. By the way, NIV akon gamit nga translation. Jehoash, king of Israel, went down to see him and wept over him. "My father, my father," he cried, "the chariots and horsemen of Israel." Elisha said, "Get a bow and some arrows." And he did so. "Take the bow in your hands," he said to the king of Israel. When he had taken it, Elisha put his hands on the king's hands. "Open the east window," he said, and he opened it. "Shoot," Elisha said, and he shot. "The Lord's arrow of victory, the arrow of victory over Aram," Elisha declared, "you will completely destroy the Arameans at Aphek." Then he said, "Take the arrows." And the king took them. Elisha told him, "Strike the ground." He struck it three times and stopped. The man of God was angry with him and said, "You should have struck the ground five or six times. Then you would have defeated Aram and completely destroyed it. But now you will defeat it only three times." Last verse. Then Elisha died and was buried. So may the Lord bless His words reading. Very interesting an aton passage yana, as we have again Elisha. Elisha, as we all know, is a successor in the office of the prophet of Israel. Successor hiya ni Elijah because he was a disciple of Elijah himself. According han aton passage, ano, he was already old hini nga time. And according to what I read, an 2 Kings chapter 13 was a surprise. Kasi na-mention otro an ngaran ni Elisha, wherein in previous chapters, he wasn't mentioned at all. Meaning, silent an Bible kon nag-inano hi Elisha hito nga mga kaorason. It's like, according to one commentary, over 40 years of silence as far as the record is concerned. So, nagin silent an Bible kon nag-inano ini hi Elisha, ano niya mga whereabouts, ano mga miracles that he performed. But we all know nga regardless of those 40 years, that's a certainty. He did what were the things that God would like him to do for the Israel, his nation. Makikita gihapon naton dinhi an usa ka character whose name is King Jehoash. Jehoash, whose name means Yahweh has given or Yahweh has donated, was the 12th king of the ancient northern kingdom of Israel or Samaria, and the son of, ano? Jehoahaz. Grabe na yung mga ngaran. Jehoash tas Jehoahaz. Grabe naman yung mag-amay. Sad boy hi Kuya. So, ayan, nakita naton dinhi hi King Jehoash as usa nga king, ano, nga nagtitinangis when the passage was revealed. Nagtitinangis si King Jehoash, and what's the reason why? Because they were being threatened han ira kaaway, who were the Arameans and or the modern Syria. So, an dati nga ngaran han Syria was Aram. So, they constantly attack Israel because of their sins. An reason nga gina-attack talaga it Israel kasi it only means waray protection ni Lord. Kay nagpipinasaway hira, and they do evil things in the sight of the Lord. Hi King Jehoash did evil things like his father and his grandfather nga hi Jehu. So he also did evil things. So gin-allow ni God nga i-conquer hira, i-threaten hira han mga Syrians, led by Hazael, the king of Aram, and his son as well. The story takes place, ano, about that time nga napaugop ini hi Jehoash kan Elisha, but hi Elisha was about to die because of an illness. May sakit na hiya. Pero gusto niya magpaugop la gihap kan Elisha. In verse 14, you would read that Elisha was suffering from the illness from which he died. He died because of this illness. In the same way, didi naton nakikita nga hi Jehoash. Okay. Grabe siguro ang ngaran, mabayot ko ang tongue twister. Ini hi Jehoash, ano, gin-recognize niya an importance ni Elisha. Kay diri man tiya mahitinayan ni Elisha dayon waray-waray la. So, napaugop hiya kay maaram hiya, pinaagi kan Elisha magdadaog hira. Hi Elisha kasi, labay it father of nation. Mas importante hiya kaysa hi 10,000 nga armies. Kay kun waray hi Elisha dida, or diri instrument hi Elisha pagdaog nira, they wouldn't win. Regardless how many are the armies. Ka-importante ni Elisha. So, an feeling ni Jehoash nga, mamatay ngani hi Elisha, eh, di ba bagan, kukuhaon liwat niya an protection. Darad-on niya an protection. Okay ba, mamatay ngani ito nga iyo pinaka, kuan, miracle dida. So, mawara ngani ito, waray na protection. May-ada hiya fear. So, he was weeping, grabe niya pagtinangis. But also, he was crying kasi Elisha was dying. He did recognize, ano, the importance of Elisha ha ira nation. Nga siring ngani niya didi ha verse 14 nga, "My father," di ba? "My father, my father." He recognized him as his father. Babaga spiritual father. Adviser man gud ini, tapos wisdom, tikang it wisdom hit mga prophets. He cried, "The chariots and horsemen of Israel." But, adi an question, maaram man hi Elisha nga wicked, ano, he did evil things ini hi Jehoash. So, bubuligan ba niya or diri? Di ba kun ikaw, lagas ka na, tapos it imo anak, lagas na ura-ura pero nagpipinasaway lagi ha. Ano it imo babagat approach ha iya, di ba? Babagat mahangrit ka. Yun, di, lagas ka na, so dito. Mag-inisog ka, disiplina. How about hi Elisha? Ano niya approach kan King Jehoash, knowing that he even worshiped golden calves instead han ungod nga Ginoo? Maaram hi Elisha nga ini King Jehoash, iba an Ginoo nga ginsasamba. May mga gin-build hira nga mga anito-anita, ano, para ig-worship. Kasi an siya ira gusto talaga nga ig-worship kaysa an ungod nga Ginoo. So, kun ikaw hi Elisha nga nag-serve han ungod nga Ginoo, would you entertain Jehoash? The answer is yes. And this is amazing, ano? Because he did help King Jehoash. All of these conversations happened in deathbed. Imagine. According to what I read, hini nga time, hi Elisha was 120 years old. More than 100 an iya edad hini nga kaorason. Tapos, may-ada pa hiya time makig-istorya kan Jehoash. Can you picture the scene kun diin an iya breathing is labored na hiya, kinukuha an iya paghinga, an iya arms are already weak. Diri hiya nakakita na maupay, his hands are heavy, an iya cheek are already, ito nga, nanlulupok na, di ba? Kay tungod han kalagas. If you look at your grandparents, labi na kun ada na hira 80s or 90s, makikita niyo an estado han ira mga lawas, di ba? It's already, they get decomposing. Kaya, di ba? Mabagat, ano pa yun, nagsi-shrink na an ira skin. Tapos imagine, deathbed na hiya. So, grabe, grabe na hi Jehoash, waray na la hiya mag-respect han kamatayon ni Elisha. Dumaop pa talaga hiya. And yet here he was making his last sermon, his last miracle. And he was able to endure. Grabe an example nga gin-set hano ni Elisha. Kun maaram hiya, it was God's will. Even if in his deathbed, he would follow God. Because he endured. He never gave up. This resembles our first theme, which is measure the length of your endurance. Again, measure the length of your endurance. When we say length, di ba? Daw sira daw di niyo. The angle A is, balitaw, an ibig sabihin han length is the measurement or extent of something from the start to end. Again, the measurement of or extent of something from the start to And mga magdati hin mga mathematics. Na, may mga mathematics didi. Grabe na pag-inaram, ano talaga it length. Huy, ano ka na? Kaya pa, nawawara hiya. Okay, sige. Balik na kita didi. Damo nangyari akong paligid. So, measurement or extent of something from the start to end. An ibig sabihin ni isan kahilaba. From year 1 to a year 120, Elisha was still intact with his faith. Amazing. Kasi bisan 120 na hiya, he was still on fire. Nakita ngani, di ba, grabe na nangyari ha aton. Nga mga 20, mga 30, damo na nangyari ha aton. Nagkakaluya-luya na. Pero hiya, grabe, 120, his faith was still intact ha iya. Asya ma-realize naton, ano, what kind of faith do we have right now nga it's easy for Christians to just give up han ira relationship kan Lord. The numbers are decreasing. According han research nga ako nabasa, ha US pa la ini hiya, may-ada 210 million adults and 65 million of them used to attend church regularly but no longer do. And 2.7 million more leave every year. So, every year ha America, 2.7 an diri na nasimba, an waray na talaga mangalagad kan Lord. You see the numbers, it does, ano, it does tell something. Nga a lot of Christians nowadays, easy la ha ira an mag-drift away. Easy la ha ira an i-give up kun ano an ira gin-receive. And it would really break us. Ako, it breaks my heart to know nga may mga anak ni Lord, an gin-give up talaga an ira faith, an waray na magpadayon. Hi Paul, ano, if you would read the letters of Paul, he had 13 letters. An kada letter, nag-greet ito hi Apostle Paul. He would say, "Grace and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ be upon you." May mga introductory anay ito nga mga words and statements, ano, to speak his greetings. But may-ada usa nga simbahan nga ginjaward hito nga greeting. Mga ko ito nga simbahan. It's the Church of Galatia. Sa imo niya, verse 6, after niya mag-greet, "I am shocked that you are turning away so soon from God." Siring han iba nga translation, "I am amazed," ano, kalaksi man la kuno niyo mawara han iyo Christian walk. According to Apostle Paul, the Church of Galatia, the Christians there, they easily could turn away from God. Kadadali la ha ira, bugto. Ngan, how about us, if the Apostle Paul, ano, would write something about our church? Ano daw la it iya greetings sa aton? Kumusta daw la? Ano na kami, pinangaon la kam la. Balita, bugto. So, what did the Apostle Paul mag-greet? And this is an awakening statement to the Church of Galatia. Paul knew, ano, maaram gud hi Paul that the kind of life na worth living la is a life that is actually spent to serve Jesus. A life nga surrendered fully ha iya. Because what is the sense of gaining the whole world, but you lose your own soul? Ano it sense, bugto, nga you have everything in this world, but you would trade that for your eternal life? That's not worth it. May-ada ako ipapakita iyo nga picture. This is a tale of tutulo nga magsangkay. Nga siguro kilala ini niyo nga mga magsarangkay. Yan, hira nga tutulo. Hi kuan ini hiya, hi Adam kuno. Hi Christian ngan hi Aaron. Pero mga American version ini nira. So, mahigtaas it ira mga irong. Kidding aside, ano, so I'm going to tell you a story. Asya ini, an ngaran nira is hi Charles, hi Bron, and hi Billy. Ayan. And then they were Christians who were really on fire. But hi Billy, ini hi Billy, nauri hiya ha pagiging on fire kasi hi Charles ngan hi Bron, may-ada na hira mga influencers, like, they could preach thousands of people, may mga leaders nga na-amaze ha ira. Pero nagtitikang pa la dinhi hi Billy. Kadi anay kita an una nga sangkay. Kilala, gusto niyo makilala an una nga sangkay? Sige, kadi anay kita kan Adam. Balitaw kan Charles, si Charles Templeton. Hi Charles Templeton was the first one to profess faith in 1936. And he was termed as the most gifted preacher kuno. Most gifted preacher, very talented. And in 1945, he met Billy Graham. Dinhi nira nagsangkay tuman. Didto nira ito nag-friendship, friendship. Blossom na hira nga duduha. And both of them were joining together, ano, to evangelize mga youth. So, kadadamo it mga youth nga na-attend ha ira, especially kan Charles. However, in less than a decade later, in 1957, he declared to the public that he became agnostic. Agnostic ito nga, diri ka na sure kon na-exist hi God, ngan diri ka liwat sure kon diri hiya na-exist. Bagat, waray ka la labot. Agnostic, you don't care. Para imo waray sense of knowing if God exists or not. He became a radio announcer, a newscaster, and eventually he became an atheist. Imagine, evangelist to an atheist. However, hi Lee Strobel, if you know Lee Strobel, di ba, an author han Case for Christ. Kon diin nagin Christian hiya tungod han iya, from atheist to being a Christian, kasi ini hi Lee Strobel, he tried to study, to analyze kung na-exist ba talaga ni Jesus, if that's the accounts were true. So, naging Christian hi Lee Strobel in a short term. Hi Lee Strobel, han lagas na ini hi Charles Templeton, han 20, and I just forgot the year. 80 years old na hi Charles, gin-interview hiya ni Lee Strobel. Pero hi Charles, didi may-ada na Alzheimer's disease. But he was still kuno a clear conversation partner. Nakaistorya pa hiya tuhay. Di ba, agnostic na hiya, and he became atheist. Gin-interview hiya ni Lee Strobel, ngan he was amazed han ginyakan ni Lee Strobel. Kasi nag-ask man hi, an ginyakan niya kan Lee Strobel. Nagpakiana hi Lee Strobel kan Charles, nasiring hiya, "And how do you assess this Jesus?" Charles said slowly, "He's the most." He stopped, then started again. "In my view," he declared, "he's the most important human being who has ever existed." So, na-shock hiya kasi, di ba, baga agnostic hiya, pero nasiring hiya, "He's the most," kuno, "important human being who ever existed." That's when Templeton uttered the words I never expected to hear from him. Na-shock kuno hi Lee Strobel. And he continued, nasiring hi Charles, "And if I may put it this way," he said as his voice began to crack, "I miss him." With that, tears flooded his eyes. He turned his head and looked downward, raising his left hand to shield his face from me. His shoulders bobbed as he wept. Before he died, he told this to Lee Strobel. So, maaram talaga ini hi Charles, ano, life without Jesus is meaningless. May-ada hiya sakit, Alzheimer's disease, but he couldn't even deny the fact that it's Jesus who is meant, ano, nga nag-save ha iya. Tapos kita kan Charles, maadi kita sa sangkay. Adi naman kita kan Aaron. Kan Bron Clifford. Ini naman hi Bron Clifford was a gifted fireball evangelist. An tawag niya fireball kay magyakan ngani niya, babakat gindalagnan hin kalayo. So, didto ma-on fire ka talaga. People lined up kuno for his preaching. Ka-in demand hiya nga preacher and advisor to the national leaders. However, in 1954, he lost his family, tas iya health. Kay an nangyari, he addicted to alcohol. So, nag-ininom na la ini hiya, nag-ininom. Until such time nga nagkasakit hiya han cirrhosis. O, cirrhosis na ba ini, ano, Ate Aline? Or cirrhosis? Cirrhosis of the liver. And he died at the age 35. From an evangelist, ano, and his life got cracked. Nagin addict hiya han alcohol. He lost his family, his ministry. And he died at the age of 35. So, kon ikaw an nahasalin nga sangkay, hano, ano man it im mafe-feel? Like, masunod ka na la ba ira? Ano mangyayari imo? Ma-stand ka ba? Or would you be firm, hano, han imo faith? Would you endure? Because the last sangkay nga may-ada kay Christian, Billy Graham. Ini Billy Graham, ano, he was a farmer's son. And he had different crusades. Imagine, he had preached the gospel message to more than 215 million people in over 185 countries around the world. So, nagpadayon hiya. After a decade, ano, nga nagin magsarangkay hira, usa na la bugto an nasalin ha ira. Only one of them was still on track for Christ. Nasiring an last sermon ni Billy Graham, "Of all the things that I have seen and heard, there's only one message that can change people's lives and hearts. I want to tell people the meaning of the cross. Not the cross kuno that hangs on the wall or around someone's neck, but the real cross of Christ that's scarred and blood-stained." An siya kuno ito magpapabag-o talaga ha tawo. Imagine preaching for all of your life. Grabe hiya bugto nga decision ni Billy Graham. And each one of us bugto is actually a product of that cross. Aadi ka bugto because you've heard that message. Amen. Can I hear you say amen? Grabe ka powerful bugto it message it cross. Ngan, kita na gali hi pastor, di ba? 50s, at 50s hi pastor, pero na-amaze la gihap hiya it message han cross. May-ada dinhi 40s ha iyo. 30s, ay ra Ate Celine. Di ba? Nag-represent hiya atin mga 30 years old. An mga 20 years old, yung mga ates and kuyas, so they do represent being an adult. Amazing. Kasi even though ano ang klase ng edad, it's the length of your endurance. Nakikita mo ba yung sarili nga 60 ka na or 70, nagpapadayon ka la gihap? Ito nga, an imo tuhod, kuan na, may rayuma na. Nanakot na ura-ura pag may tiles. Or nanuluyan na imo lawas, would you still serve the Lord in that age? Nakikita mo imo sarili nga nag-worship ka la gihap, nag-serve ka la gihap at that time. Adi ka la gihap simbahan, may tungkod ka na. Di ba? Imo buhok is puro na hiya busag. According to Hebrews chapter 10, verse 36, "You need endurance so that after you have done what God wants you to do, you can receive what He has promised." God would provide you strength, ano, para makapadayon ka bugto, so that you can receive the promise. So, mga bugtuan, endure, endure la kita, ha? Bisan daw imo sapit, endure, endure la, insan. So, endure la kita, padayon kita, mga bugtuan. Kailangan pag 70 nimo, pag 80, pag 90, nagdadayaw ka la gihap kan Lord. Amen. Amen. Nasayaw, nakanta, bahala na la ito nga ano pa ito, may mag-crack nga mga katutul-an nimo. Basta mag-serve ka kan Lord. In the next verse, ano, verse 15, may-ada instruction ni Elisha, kasi nagpaugop man gud ini hi King Jehoash, nasiring hiya nga kulang na kita armies. And because Elisha, ano, Elisha knew that that was his calling. He gave instruction to King Jehoash. Nasiring hiya, "Kuha kuno ikaw, kuan, pana, a bow, and an arrow." In this final encounter, Elisha gave Jehoash assurances of future victories. This is symbolism, bugto, nga magdadaog hira. Certain, as in, victory. An siya it ira mga karawat. Bows and arrows. An meaning gihapon nito is, he wanted to give a task to Jehoash nga, "Jehoash, you do this because I want you to execute a specific task." Ano ito nga task, bugto? To win the battle. Kailangan magdaog hira. And so we come to our second point, that measure the width of your victories. Again, measure the width of your victories. Kailangan maaram ka, bugto, ano na kadako an imo kadaugan. Ano an width? Adi na la kita mga trivia. Ano width? The measurement or extent of something from side to side. Ano man an width? Ano an itsura han width? Ano it hiya? Sige daw, Ate Charis, give me an example of width. Kasi la, Ate Charis. Nasiring ita, kasi diri math major, Ate Charis, so same la kita. Diri la kay diri math. But ito, width is the measurement of or extent of something from side to side. Di ba hit, hala? Ay, wala. Nag-exam ito, diri nakakaintindi hito iya. An maaram ko is from side to side. And the Syrians were ready to defeat the Israel from side to side. Maaram ba kamo nga ha battlefield, pag kamo it perdido nga army, you are being surrounded. Ha north, ha east, ha west, and south. So, waray kamo tatakasan. You are being surrounded. That's what's happening. Hini nga passage, they are surrounded already. So, grabe an pagtinangis ni King Jehoash kasi waray talaga hira kalaban-laban. According to verse 7, an king of Aram destroyed the rest han ira army. So, guti na la talaga an armies ni King Jehoash, and thus it became his desperate situation. Even though Jehoash did something wrong, di ba grabe an compassion ni Lord? Grabe niya kaluoy. Kay gingamit talaga niya hi Elisha para magdaog la gihap an nation of Israel, bisan nagpipinasaway hira. Grabe nga mercy. You please see the picture of who God is. Nga anytime nakasala ka, or you're not doing the right thing, or you even fail doing something that you ought to do, God is still compassionate ha imo, bugto. Romans 5:8, di ba? He demonstrated His love for us. Nga bisan makasasala kita, He died for you and me. Never forget who God is sa imo kinabuhi, bugto. Because you will never be able to worship God if you don't know Him. If you know nga grabe an gugma han Dios sa imo, mapakanta ka hin maupay. Mafi-feel mo an kada words, an lyrics han song, nga kanta han worship leader, because you know that really God is merciful and compassionate. Elisha told him to take a bow and some arrows. Kay ano, bugto, ginsugo niya to take a bow and some arrows? Ano niya, magde-demo hiya paano pagpana, or may papanaon la hira nga nangangagi nga mga tawo? This is a custom, a war custom. Buhaton mo ngani ini hiya, facing a certain country, you are declaring a war. Ibig sabihin, you wanted to declare a war. For example, an Catbalogan, di ba, papanaon naton an kuan, no? Ba, kita naka-live. An Tacloban ko, sige, right, kasi later. Papanaon an Tacloban. We are waging a war against mga Taclobanons. Nakikig-away kita. This is a sign, hano, nga bahala na kamo, may hagiato kami iyo, bisan damo kamo. So, this is a war custom. Di ba, grabe? Kasi dida pa la mismo hito nga moment, hito nga lugar, daog na hira. In that moment, ano, they already had the victory. Kaluluag an ira victory. It's so wide. Bugto, from side to side. Often ma-realize naton nga the greatest victories are over the internal battles that others don't see. Right? Maaram kita nga diri nira nakikita aton pinagdadaanan, but we know it's our victory. Naghatag ka imo parents. Pero nagtinangis ka kasi imo ginhatag nga money was actually your own extra money. But you sacrificed it para imo parents. O diri maaram imo cell member, ano, nga may-ada ka painful struggle. But ginhihigugma mo lagi hira, pero makadamo ka nag-try pag-apply, pero waray nagka-qualify imo. Or in pain ka, or sad ka hito nga time, tas ikaw as a worker, as a teacher, kailangan mo maging happy. O kailangan pakita ira nga malipayon ka. Hin-o naka-experience ako dito? Di ba ito nga, bagat bad day ha imo, maaram ka nga diri ka okay. Pero yung mga student ka kasi, tapos upat pa ito nga klase. Kung magbinadday-badday ka ngani, mapalungkis ka na la hito pag nasaktan ka. Pero pag happy ka ngani, di ba, maupay it imo kadunga. Pag teacher ka. Bugto, may mga sugad ito nga time nga you choose to be joyful. Bisan maaram ka nga in pain ka. Those situations you had is actually your victory. It's a victory in the process. Maaram ba kamo nga an victory is not the outcome. The victory is the process. Asya ito an kadaugan nimo. Kasi an outcome is just the result of your obedience, your learning, and all your realizations combined. That's just the outcome, but your true victory is what happened during those time. An siya naungod nga victory, bugto, is not in the battlefield. It was behind closed doors. Nagdaog na hira mismo dida. Kay ginpakuha na nga niya pana, di ba? Nagpa-declare na hira han war. Mga bugtuan, as an application, ayaw pag-undang pag-pray hito nga tawo. Bisan ikaw la an maaram. Ayaw pag-give up han imo pag-work para imo pamilya. Kasi maaram ka nga may-ada gihapon ito time nga you're going to spoil them. Ayaw pag-undang pag-serve kan Lord. Ayaw pag-undang bisan lima kamo nagsisilhig, di ba? Pero duwa na la kamo nga nagtu-turn take an iyo rotation pagsilhig dinhi ha church. Ayaw pag-give up pag-achieve imo dreams, bugto, bisan maaram ka nga waray support. Kay an ungod, bugto, if you keep on pursuing, enduring, enduring and enduring, that's the time that you win. Daog ka, bugto. Daogan ka. Ngan siguro, diri ka ito maaram. You think, an ungod nga imo success will be the result, will be the destination, but no. All the hardships that you are going through right now is already a win-win scenario. Nakukurian ka kasi maupay an mangyayari. Amen. Nakukurian ka kasi maaram ka nga maupay an outcome. You are a winner, bugto. Daogan ka na talaga. So, dapat, when you face a problem, maaram ka nga when you go through it, you won't be alone. God's going to support you and provide you a way out. Bangin an imo sapit diri nga maaram nga daogan hiya, no? So, pakitapik han iya shoulders nga, "Proud ako ura-ura ha imo." Pakisiring man ha iya, bugto. Kasi daogan ito hiya. Damo niya pinagdaanan, pero he or she was able to overcome them. Panalo ka, Kong. Ala, sana all mga nagdaog didi. Daogan, may daogan didi ha prente. Baratohi naman kami. Okay. So, ayun, mga kabugtuan, ano? And one of the most dramatic scenario that happened here is ha verse 16. Ha verse 16, nasiring ito, "When he had taken it," han sumugot na hi King Jehoash, "Elisha put his hands on the king's hands." So, ginsuportahan niya. Babagat ginbuligan pa niya hi King Jehoash, ano, to handle the bow and arrow. Madrama hiya, no? Kay syempre, lagas na hiya, sugad na ito hiya. Tas ha kaptan niya, buligan niya. Kay ano, kailangan niya ito buhaton, nga maaram man niya, lagas na hiya. It's because for Jehoash to realize, ano, nga an into nga victory is diri hiya an rason. Okay? Gin-empower hiya ni Lord. Hi Lord an rason. There was someone, ano, ini nga someone is hi Elisha, who became a hand to hold para kan Jehoash. Which means, ano, that Elisha was able to serve well. You call this service. Bisan at the end of his life, he would serve the king. He would serve the nation. It was his calling, bugto. Calling ni Elisha nga mag-serve. So, waray ito niya i-give up. Even though hi King Jehoash, ito nga iya mga kamot, gin-lift up ito niya ha mga idols, ha mga false gods. ginkaptan la gihap ito ni Elisha. It's like doing good things to people who are doing the opposite. It's like Jesus, ano, Jesus breaking the bread and giving the wine to Judas. It's like Philemon still accepting Onesimus who left him. It's like David forgiving Saul for killing him, for attempting to killing him. But David still forgave him. Sugad nga klase an service, bugto, an gusto han Ginoo ha aton. Makuri hiya, as in makuri talaga hiya, bugto, because it's hard to love those who don't even deserve to receive that kind of love. Labi na an klase hin gugma nga may-ada ka, pero diri na-reciprocate. Pero ha service, ano, ha pag-serve kan Lord, it's selfless. We are being selfless. We are forgetting ourselves. Nga in Jesus, he knew that Judas would betray him, pero he allowed still for him to eat with him. Makuri, bugto, librehon it tawo nga ginpipinasakitan ka lagi mo dito. Diri ka mag-invite han mga tawo nga magpinasakit imo. Or makuri pray tawo nga ginlilinibak ka. Makuri pasakbon an iyo balay, diri nabulig iyo thesis. Makuri magdinara ministry member nga diri active ha iyo ministry. But look at Elisha's example. Mahugaw an kamot ni Jehoash. But he dared, bugto, he dared to still touch it. Why? Because it was his calling. He was called to do it. Nasiring didi, bugto, when you learn how to sit at the table with your Judas, you'll understand the love of Christ. That's the only time, bugto, ma-realize mo, grabe nga gugma. Kay ako, kinukuran ako paghigugma ini nga akon sapit. Nga pirmi man ini hiya maisog. But hi Jesus, he dared to do it. Grabe na hi Judas. Hala, grabe na hiya pagturing ha iya. Naging Judas na hiya. But that's the only time that you will realize kadi-deep it gugma han Dios. Kita, di ba? Admit naton ito. Nagpipinasaway kita kan Lord. But look at yourself. Adi ka la gihap. Because God's love is just very, very complicated. But it's too extravagant. Serving makes you more like Jesus. It was his forte. An pag-serve, forte talaga ni Jesus. He talked with strangers. He healed the sick. He loved and he ate with discriminated people. And he prayed for those who hurt him. If kita an tawo, bugto, or Kristiyano nga waray heart para pag-serve, then your life is not meaningful. Because according to Rick Warren, until you learn how to serve, you are not really living. Pag diri ka ngani mangalagad, bugto, han Lord, or you don't serve people, you are just existing but not living. You make a living by what you get, but you make a life by what you give away. Naalala ko la an amon, ano pa ini? An akon experience han Eco Trail, pero an amon to cell group an upod namon. Diri kasi nira maaram nga han nakadto na kami to nga Eco Trail, may sakit ako. Ito ako sakit ka, grabe niya kay ambot nangyari na ini ha iyo nga pag nahinga ka ngani, masakit imo chest. Ito nga time, pag nahinga ngani ako, masakit talaga an akon left chest. Diri ako maaram kay ano. Basta pag na-inhale ngani ako, kasakit niya ura-ura. So, wala ko choice kay naka-set naman hiya. Pero nagduha-duha ka to, sakit talaga to, bagat imagine masaka ka pa, di ba? Nga grabe an paghiningal didto. O feeling ko mabuto na an akon lungs. Pero gin-claim ko la an victory. As in, Diri it ira maaram sa di ba, makaraon na nato nga hira la magkikinan pa igbaw, la sinagka ha Paranas Eco Trail. So, upod talaga ako na, "Bahala na la ini, maadi na, nagbayad na kami. So, mapadayon na la kami hini." An kamo han Station 1 pa la, babaga na ako mamamatay. Naurhi na ako. Di ba na, ano, napansin nira Nigo. Naurhi talaga, nasa ako talaga, "Sige, kadto la kamo, gin-enjoy ko la an scenery." Tas di na maaram, grabe na nangyari akon lawas. Di na nakakahinga maupay, I have to stop at intervals kasi diri talaga nakakahinga. Tas nakaka-amaze kay Station 2 na, ako, "Hala, praise God, buhi pa ako Station 2." Tas sa tanan, kita si Tiyo Aurora. Grabe na Station 3. Kay kataas na talaga Tiyo Aurora sa, "Oh my God, nangyari niya ako ba may uli nga lawas sa Catbalogan City." Kasi lagi, nagpinili talaga ako, "Lord, tayo ako kusog, kay adi naman ako." Strengthen gud ako hini nga mga moments sa akon life. So, grabe ito na pagprinahi hiton. Tas, ha Station 3, gusto na talaga mag-rest. Ito nga, humimlay na la ako. Kasi may luho didto, ito nga bagat cave-cave. Gusto ko na la magpataktak didto. Kay ako na-feel, gusto na talaga mag-rest. Pero grabe nira pag-remind ako, nasiring man nira akon. Ito na, i-rebuke ako nira. Ang kanila ako niya. "Ya, hirani na la ako, nakita na la namon kuno Station 4. Sige na, kadi na." Tapos, may-ada, ato hi Christian, nagpaurihi. Oh, grabe talaga hi Christian, napaurihi. Kasi nauuna, mauna siya. Ini Christian, nag-remind hiya akon nga, an siya adto, hirani na la hiya, siya ba, updan ako niya. Tas, nakakadto na ako Station 4. Tapos, waray na talaga ako kusog ha Station 5. Pero nagpahuway talaga, ano, pahuway gud anay kita. Aglalaksi kasi talaga nira ura-ura, may-ada talaga ang mga tawo nga mga aglalaksihan maghinike-hike. Di ba, waray uundang? Guys, pwede man ito like 5 minutes, ma-stop kita anay. Hira, dira, do, diretso talaga hira. But praise God, bugto nakaabot ako Station 5, nang grabe na akong pagiging thankful kan Lord, kay buhi pa ako ha Station 5. Ngan, imagine kung diri nira ako, oh, waray ako dira. Asya tan Station 5. Grabe nagpapasalamat hini nga station. Kay yana an break, kay yana an rest. Ngan, mga paglusad namon, nawara na ito hiya nga sakit ko ha paghinga. Oo, as in, ito la nga time hiya nawara tigda. Asya na-amaze ak kay, ang kailangan ko la ada magsinagka para ak mabulong. Tas kaupay talaga, Eco Trail, promise. Like, gin-embrace nimo it, healing it nature. But I know it was God who reminded me that He was my healer. Ano na ako nini take away? Bugto, maaram mo kinukurian ka na. It imo paghinga danay, makuri na. Gusto mo na la mag-rest, maglupaypay, magpataktak, gusto mo na la magpalubong. Di ba? Kay waray na talaga, bagat demotivated ka na ha tanan-tanan nga mga butang. Masakit la ha tanan-tanan. Kasingkasing, han bursa, kasasakit na ura-ura han bursa. Pero di ka maaram, bugto. Bangin hirani ka na. Di ba? May nag-remind imo nga, kun magpadayon ka ngani, di ka maaram. It's a worth taking a step. Worth it hiya. Di ka maaram gaano ka glorious, bugto, it destination pag magpadayon ka. Imagine ko nag-stop ako ha Station 3. Ato la ako, di ko makikita an Station 4 and 5, tas mag-iinihak didto Station 3. So, ayaw pag-undang, bugto. Victorious ka. Di ba? Measure the weight of your victory. Ada na talaga an victory. Just have to take your bow and arrow. Ada na. So, be a servant to stand the test of time. At instruction ni Elisha. Nasiring hi Elisha, shoot, na-familiar man ini. May-ada classmate nga han college, yun nga ka, naglinuyaw-luyaw. Shoot. Shoot kuno, nasiring hi Elisha. Sige, pag-shoot ikaw. Kuan, Jehoash, i-shoot ito hiya. So, ginhimo ito ni Jehoash. Oo, ni Jehoash. Ngan may-ada word, nasiring ngani, di ba? After mag-shoot, nasiring ni di kuan, "The Lord's arrow of victory, the arrow of victory over Aram." Nasiring ito hi Elisha. O, nasiring na liwat hi Elisha, sige. Kuan pa, tira pa. So after hito nga pag-strike han ground, ano, he struck it three times, tas nag-stop na hiya. Pero may mga salin pa nga mga arrow. Nagin-jaward hiya ni Elisha, "Kay ano tulo la?" Siring ito hi Elisha, "Kay ano tulo la imo ginpana?" Kay maaram kamo, ini nga, ito nga pagpana, ginyakan na ni Elisha an meaning. It's a victory over Aram. Ata kay tutulo la, so tutulo la nga victory. Waray na la niya ubusa. Nga nasiring hi Elisha, dapat five or six times ubusa tanan nga arrows. What King Jehoash demonstrated actually is a half-sized faith. Half la hiya kay tulo la iya gin-arrow, not six. So, an nangyari was not a complete victory. He would win, but only three times. He lacked faith. And so, on our last point, measure the height of your faith. O, definition na liwat. Diri naman kita mathematical term. The measurement of something, whether it's high or low. Pira na la ka metros bugto an imo pagtuo yana? Sige daw, sukla daw. Or kon ikaw an papapanaon, pira nga pana an imo titirahon? Because that's the measure han imo faith. Kasi hi Jehoash, tulo la an iya ginpana. So, half size la an iya faith. Kay ano bugto na-matter kan Lord an number? He obeyed. Jehoash obeyed. That was a sign of faith. Di ba? Sign of faith ato because he obeyed. Ngan kay ano liwat ini hi Jehoash, waray na niya ubusa? Nabayan niya hunahuna, agi ka, kakuri ini, pupuruton pa ini niya na ubos. Di ngani, ano ba, baga man la ini hiya kuan, a demo. But it was actually a symbolism of faith. Numbers in the Bible is significant. Ha Bible, importante an numero. For example, hi Naaman. Hi Naaman, igkakapira hiya dapat matunlob para mahilyan nila iya leprosy? Pira? Hala kay, very good ni Kuya Clark. Dahil diyan may ice cream ka. Uy, uy, uy. Palitaw, pito. Di ba? Correct, pito mga bugto. Hi Peter, pira hiya bugto igdi-deny niya hi Jesus before the rooster crows? 30, right? How many times you should forgive according to Jesus? Pira? Hala, 70 la kuno. Okay, 70 times 7. Pero it's not literally, ha, nga mag-inihap ka, pira ka forgive nito, nakakakuha ng 100 ka forgive. No, it means it's infinite. Ikapira ka days before Jesus nag-resurrect? 3 days. And the list goes on. Imagine, na-matter kan Lord bugto an numero. Na-matter ha iya. May libro baya nga ngaran Numbers ha Bible? May numero kasi asya ito an limit. Ha? Asya ito an limit. Like, di ba may limit la? Kay siguro kon nag-8 ka tunlob, bangin na ito kahilhi hi Naaman. May limit bugto an numero. It means nasiring hi Lord, "Stop. Enough na ito hiya. I'm going to give you the promise. I'm going to show you the miracle because you obeyed at the right amount." He's into numbers. Di ba nasiring hiya, "Stop. Limit na ito hiya." But, hi Lord ba naghatag ba hiya imo limit hin numero? Kon ikakapira ka la pwede dumaop ha iya? Waray. Naghatag ba hi Lord ha imo hin edad nimo kon san-o ka la niya higugmaon? Like, pag 50 nimo, diri ka na love ni Lord. Waray. Han na-save ka, gintagan ka ba number ni Lord kon dapat tubtob ka la san-o mangalagad ha iya? Waray. So you keep doing it. Keep shooting, bugto. An love ni Lord, waray numero. So regardless of what you do dinhi ha kalibutan, He's going to love you still. Waray numero ha pagdaop ha iya bugto. So, kon ikaw an servant nga you think you failed, look at the love of Christ. So you keep serving your loved ones. Keep serving the church. Keep your faith. You keep inviting your friends to Jesus. You keep dreaming. Kasi waray ito mga limit. In this way, we can realize that God gives according to your faith. You are the one who determines your miracle. The limit of your miracle is the limit of your faith. Di ba, patalastas nga faith, ha? Kon ano it imo ighatag la, asya talaga it maabot ha imo, regardless ano ito kadako nga faith, ha? Asya talaga it imo makarawat. That's how your faith works. Kon diin la tubtob imo faith, asya la. Peter, tumamak hiya ha tubig. Nakatamak hiya ha tubig? Yes. But his faith kuno was too little. Asya, he drowned. Asya nasiring hiya, "Lord, increase my faith." Di ba? So you must have, all of us must have a big faith kan Lord. Waray na doubts. Waray na unbelief. Kasi gin-prove na ni Lord nga kauupay niya, that He is good, di ba? That He is great, that He does provide, that He heals, that He restores, that He provides a good future ha imo bugto. He already has proven it. Even the Bible, He has proved it that who He was in the past, He is still the same until now. I look back han akon journal and I saw several nga faith goals ko nga I thank God because natuman hira. These are just material things, I know. Pero thankful kita kay nag-matter hiya kan Lord. He did provide it. Di ba, ano mga imo desire han before mag-start an 2023 nga gin-grant ni Lord? Damo, di ba? Damo hiya ura-ura. Tas mayakan pa akon nga, "Kuya, praise God, may trabaho na ako. Praise God, kuya, kay nakasupport na ako akon family." Di ba kaupay pamati ito nga mga message tikang iyo cell member or bugto man ha Ginoo? Because that's what faith can do. Ito nga good news nira, na-amaze ka because your faith works. May-ada talaga ginbubuhat an imo faith. You don't just see it. But imagine kung hi Jehoash, he tried to use all of those arrows. Grabe, complete hiya nga victory. Ha imo gihapon bugto. Ayaw na pagduha-duha. You believe in God. You believe in miracles. You believe that He can do great things on your behalf. That's what your faith can do ha imo kinabuhi. And then, ha verse 20, makikita naton gihap. Mabasa naton that Elisha died and was buried. He died after that and was buried. This only means nga waray na an opportunity. Waray na bugto kay waray na man hi Elisha. The windows have been closed. The opportunity given to King Jehoash had gone. Nawara na talaga hiya. It stopped. There are opportunities that God gives you right now nga may expiration. So, choose to seize that opportunity before it's gone. Before hiya mawara. But there are opportunities, bugto, nga diri talaga hiya maupay para ha imo. May-ada good and bad opportunities. I watched the movie Oppenheimer. Halaba la ugaring niya, 3 hours hiya nga palabas. So, J. Robert Oppenheimer was an American theoretical physicist. Hiya nag-director han Manhattan Project. Ito nga Manhattan Project, an ira ito is to create an atomic bomb para mas stronger kuno an America to any countries. An pinaagi kan Oppenheimer, they did. Kasi gintagan niya opportunity nga mag-create atomic bomb with the support of the US government. But this atomic bomb became also a way for the people in Nagasaki and Hiroshima to be killed. 129,000 souls died because of his creation. May-ada award ha iya tungod nagdaog hira. Pero nakadto hi Einstein. Nasiring man hi Einstein ha iya. Kasi they are good friends ni Oppenheimer. Nasiring hi Einstein, "Just remember, it won't be for you." Ito kuno nga imo achievement, it won't be for you. Then, I think about it, it nga line, and that's true, bugto. After all, you achieve something in your life. Someday, those earthly accomplishments you received won't mean for you. Won't mean nothing. Kun may-ada man opportunity that you have to grab on, they are heavenly opportunities. It's not yet too late, bugto, to look upon the heavens and spend your life serving the Lord. To end, let's go back to the life of Billy Graham. Before his death on February 21, 2018, he published his last column. And I was touched by his last words. Nga nasiring hiya, "I hope I will be remembered as someone who was faithful. Faithful to God, faithful to the gospel of Jesus Christ, and faithful to the calling God gave me, not only as an evangelist, but a husband, a father, and friend. I'm sure I've failed in many ways, but I take comfort in Christ's promise of forgiveness. And I take comfort also in God's ability to take even our most imperfect efforts and use them for His glory. By this time you read this, I will be in heaven. And as I write this, I'm looking forward with great anticipation to the day when I will be in God's presence forever. But I won't be in heaven because I preached to large crowds or because I've tried to live a good life. I'll be in heaven for one reason. Many years ago, I put my faith and trust in Jesus Christ, who died on the cross to make our forgiveness possible and rose again from the dead to give us eternal life. Do you know you will go to heaven when you die? You can, by committing your life to Jesus Christ today. Even in his last breath, he tried to share the gospel. Kaupay nga reflection, bugto, ano? Kaniring naton, it life should be luxurious. It should be about your dreams. It should be about your own desires. But these people, they realized what will matter in the end is the life you surrendered to be of service to the Lord. Let's all stand.